Раузалия апа, неужели біз сізні газетаға әлі де язмаған едік? Әйтігіз әлі. Жоқ, язмаған. Қалалі, қоя жүресіз сіз? Міне келген сайын кімді де болса язырға керек, специально қалдырып тұрмын. Специально, міне дұрыс айтты. Оғай әрі ауылында, міне көрші ауылда. Шықырдың теге жағында, әрі ауылында туып өстім. Сонда тұрмысқа шықтым. 53 жыл ғұмыр етем. İpteşim negizinde. İpteşim vefat. İsmi nişek? Cihangir Ömer Galimzanoviç. Gitti o 5 ne yıl oldu bu yıl ağırda. Ne 5 yıldır yazamın mı? 18. yılda iyi. Allah kişiversiz o halası әлі де. Әлі de okuyayım. Bulundu da çok olsun. Нешік болды енді ол? Orada. Onsun kaçan yerleriniz? Onlar 10 yıl bulandı. Armiyadan koydu. Yıllar içinde hizmet etti. Şunda biraz şeylerken okurdu. Неше yaşıydı onun? Bir bulmadı. Ailesi var iyi misin? Yok. 3 bala tavuk üstürdük. Birisi söyledi. İkisi Kozan'da yaşayıp. Bir kızım bir oğlum. Aileleri bilen. Апа, ең бақытлы, тұрмышның ең бақытлы мезгілін көз алдыңызға түшіріңіз әлі деген сұрауға нешік деп жауап бересіз? Bütün ailem 8 vakit. Babayım sen vakit. Babam 13 yıl imam hatip bulup yaşattırdı. Avul mescidinde. Bütün bakıtım, bütün turmuşum, yaşlığım da bütün işi simya bilen tulu vakitte.